Enw i di Caryl Burke, dwi'n wreiddiol o berthnodog, dwi'n 24 a dwi'n astudio MA mewn Filmmaking ym Mhrifysgol Bangor. O gynna i ddiddordeb mewn y cyfryngau beth bynnag, ond nes i roed meddwl dilyn gyrfa i fewn i'r maes am ryw reswm. Wedyn nes i ddechrau ymchwilio mewn i'r peth a sylweddoli bod yna lefydd yn Gaernarfon a yn Bangor efo BBC wedi cymryd rhyw bethau. So bod yna rhyw fath o obaith ffeindio gwaith ar y diwedd felly, so nes i feddwl bod o'n le da i ddod efo cysylltiadau mor lleol yma felly. Efo'r MA, dwi'n meddwl y peth gorau ydi bod yna ffocws ar lot o waith ymarferol. Da ni'n cael y cyfle i greu fwy o waith fel bod gennym ni ystod o ffilmiau gwahanol i ddangos i bobl pan da ni'n graddio. Gobeithio, dwi wedi gwneud 2 ffilm ddogfen a 1 ffilm ffuglen, a mae gennym ni 1 ffilm ar ôl i wneud lle da ni'n cael budget o bres i wneud o, so da ni'n cael yr cyfleusterau i greu ffilm o safon rili uchel. So mae'n dda bod gennym ni lot o bethau a da ni'n gallu dangos i bobl pan da ni'n chwilio am gwaith yn edrych na pethau ar bapur. Mae yna lot o adnoddau sydd ar gael i ni yn yr adran, lot o bethau ffilmio a recordio sain ar y bethau. Mae yna studio radio yma a mae yna lot o lefydd i ni olygu, so mae yna lot o bethau i ni allu greu'r ffilm. Mae staff yr adran yn gret, maen nhw'n frwdfrydig iawn a maen nhw'n wybodus ofnadwy. A maen nhw'n rhoi lot o bwyslais ar sgiliau tu allan i'r cwrs hefyd, so chwilio am waith, a maen nhw'n helpu ni wneud cysylltiadau hefo pobl fydd allan helpu ni ffeindio gwaith ar y diwedd. So dwi ddim jyst am dysgu a wneud y gwaith ar y cwrs, maen nhw'n helpu ni sbio am bellach hefyd a datblygu sgiliau fydd yn helpu ni wneud fodol. So staff yn annog ni i yrru ffilmiau da ni wedi greu i festivals, bod nhw'n lleol neu lle bynnag. A nes i reid ffilm i fewn yn Gwneud Ffilmiau yn Galeri Caernarfon a nes i ennill ddysyn gyntaf yn yr categori hun. So oedd yn gret achos oedd wedi cael ei noddi gan antenna a gael lot o bobl o'r rondo cwmni da yna hefyd, so oedd o'n gyfle gret i wneud cysylltiadau efo pobl yn y diwydiant. Mae'r un ffilm hefyd gath o fewn i Cardiff Mini Film Festival a Gwneud Ffilm Fresh, so mae'n deimlad gret bod pobl tu allan i'r cwrs yn cael gweld y gwaith ni wedi greu yma. Mae Bangor fel ddinas yn gret i astudio, mae'r llyfrgelloedd y byllu'n gret, mae'n amlwg mewn leoliad gwych i astudio yma. Hefyd mae yna clwbiau sydd wedi helpu fi ddatblygu sgiliau hefyd. O'n i'n rheolwr gorsaf radio o'r Prifysgol hefyd, a mae hynny wedi helpu lot efo sgiliau, achos nes i wneud modiwl radio pan o'n i'n wneud yr cwrs BA. A mae eisiau'n helpu datblygu hyder rwy'n i siarad sy'n ei microffon, a hefyd sgiliau technegol o sut i olygu gwaith audio neu sut i gynhyrchu fo. So oedd hynny wedi helpu lot hefyd. A mae'n helpu jyst wneud ffrindiau tu allan i'r cwrs hefyd. Pan o'n i'n aelod o Storm, o'na aelodau oedd yn wneud computer science, o'na rei oedd yn wneud zoology a ryw bethau. Ti'n cyfarfod pobl hollol random, sa chdi beth rili yn cyfarfod os ti'n jyst aros yn dadra yn lle. So mae'n gret cyfarfod pobl eraill sydd efo'r un diddordeb chdi, ond yn gwneud pethau gwahanol hefyd. Un o'r uchafbwyntiau, dwi'n meddwl fysa flwyddyn dwytha nath un o'r deleithwyr annog fi fynd i clyweliadau oedd Rondo'n gael yn yr just tu ôl i ni am rhaglen teledu newydd oedden nhw'n wneud, ac o'n i'n meddwl bod gennau llawer o obaith wneud achos dwi'n actores rili. Ond nes i fynd a nes i gael yr rhan a wedyn o'n i'n actores am 2 fis. Oedd yn brofiad anhygoel rili achos o'n i'n cael bod ar set. O'n i dal yn myfyrwyr, o'n i dal yn astudio. So oedd cael profiad ar set a gweithio efo pobl proffesiynol yn anhygoel, oedd yn gret. Dwi'n graddio diwedd Hydref, gobeithio neu fyddai'n gorffen y cwrs. Ar ôl hynna, dwi'n gobeithio aros yn lleol yn Gaernarfon neu'n Bangor a gobeithio wneud gwaith cynhyrchu teledu tu ôl i'r camera efo rhywfaint o waith creadigol a technegol hefyd. Gobeithio, gawn ni weld.